Azul fell-akent a yessetma, anṣuf yes-kent la chaîne-agi n teqbaylit, Gâteau Firouz et Plat. Ssarameɣ bxir akk i tellamt. Ass-agi ad nexdem les crêpes salées. Les crêpes sdaxel sɛunt la farce, čekčuka. Lɛali-tent ayendin, ur ttawint ara aṭas, sehlent i lxedma daɣen. Donc nesɛa 500 millilitres uyefki, nnefṣ tcekkart uyefki. Sɛiɣ sin n lkisan d wezgen lfarina, 250 grammes, tid yesɛan lmizan ad qisent. Donc 250 grammes lfarina, sin n lkisan ur ččaččaren ara mliḥ, d nnefṣ lkas. Sɛiɣ nnefṣ lkas n zzit, sans goût. Rebɛa, tlata tmellalin, surfemt-iyi, tlata tmellalin, ciṭuḥ n lemleḥ. Donc, ad kent-id-ɛawdeɣ, nesɛa nnefṣ litra uyefki, nnefṣ tcekkart uyefki, 500 millilitres uyefki, sin lkisan n lfarina d wezgen, nnefṣ lkas n zzit, sans goût, tlata tmellalin, ciṭuḥ n lemleḥ. Donc, ad nkumaṣi ad nesmir lfarina, sin lkisan d wezgen, sin lkisan-agi ur ččaččaren ara mliḥ. Ad s-nernu lemleḥ. Ad s-nernu zzit. Ad s-nernu tlata tmellalin. Ad ten-nerwi. Mi ten-nerwi akk akkagi, nkumaṣ ad nesmir ayefki, ciṭuḥ ciṭuḥ. En même temps, ad nerwi. Nernu ciṭuḥ ciṭuḥ uyefki. Donc, ad s-kemmleɣ akk ayefki-agi. Nnefṣ tcekkart uyefki. Dagi tura ma tebɣamt ad tesxedmemt batteur neɣ mixeur. Donc, heggaɣ-d nekk dagi mixeur, dɣa. Ad t-rwiɣ yes, tmiksiɣ waḥed 3 dqayeq, ad d-uɣaleɣ ad nkemmel. Voilà, donc miksiɣ-tent 2 dqayeq ar 3 dqayeq. Tin ur nesɛi ara mixeur, ad tesxem abatteur, mačči d aɣbel. Donc tigi les crêpes salées, ma tebɣamt ad txedmemt les crêpes sucrées, juste ad s-ternumt snat tɣenǧawin timecṭaḥ la vanille. D ayagi ad s-ternumt, ayen i xedmeɣ akkagi akkit, ad s-ternumt snat tɣenǧawin timecṭaḥ la vanille. Ad txedmemt les crêpes sucrées. Voilà, donc ad t-geɣ ɣer ufrigu, le temps i ad d-yewjed, ad d-swejdeɣ la farce, ad d-uɣaleɣ ad tent-nessew. Voilà, akken tettwalimt, sɛiɣ dagi snat tebṣlin moyennes, gezmeɣ-tent d timecṭuḥin, qliɣ-tent deg zzit. Donc, ma yella tebɣamt ad tent-gezmemt dagi d tiɣezfanin, gezmemt akken i kent-yeɛǧeb. La farce daɣen, yal yiwet ad texdem ayen i tesɛa, ayen i yellan deg uxxam. Donc, melmi yeqla mliḥ lebṣel-agi, ad s-nernu tiskert. Ad s-nernu ciṭuḥ la viande hachée. Donc akken i kent-id-nniɣ, yal yiwet ad texdem ayen i tesɛa, ma ulac ur txeddmemt ara. Neɣ tzemremt ad txedmemt poulet, neɣ ad txedmemt lṭun, akken i kent-yeɛǧeb, ayen i yellan. Neǧǧ ad yeqlu ciṭuḥ. Ad s-nxedem les épices. Nxdem ciṭuḥ ifelfel azeggaɣ. Ciṭuḥ lkemmun. Ciṭuḥ lkesbar. Ifer n terselt. Tessibnin lmakla ayendin. Ḥemmleɣ tarselt. Les épices daɣen, ma yella ur tḥemmlemt ara, ur txeddmemt ara, akken i kent-yeɛǧeb. Donc melmi qlan, ad s-nernu ifelfel. Gezmeɣ-ten d imecṭaḥ. Tzemremt ad s-ternumt ifelfel azeggaɣ daɣen, ma tesɛamt les couleurs. S-nerna amiṭuc, gezmeɣ-t d imecṭaḥ. Bla ma nettu lemleḥ. Ad tt-nmelleḥ. Donc, melmi yeqlan bien, ad s-nernu lkas n waman yeḥman, ad t-neǧǧ ad ggwen. Rnuɣ lkas. Ur s-nxeddem ara aṭas n waman, teččekčuka, ad tsekk kan ad neqsen waman-agi, d ayen ad s-nesnes. Donc, ad s-rreɣ tadimt, ad nuɣal ad nexdem les crêpes-nni. Donc, akken tettwalimt, commenciɣ sseggayeɣ les crêpes. Ad teẓremt amek i d-ffɣent. Voilà, quoi. Donc, ad d-rnuɣ yiwet ad tt-teẓremt. Xedmemt-tent d tireqqaqin axir, teččaremt ara mliḥ aɣenǧa, surtout ma mecṭuḥ lmeqli, ilaq ad irqiqent. Ma yella yesṭaɛay lmeqli, à chaque fois dehnemt-tt ciṭuḥ. Ad tt-id-qelbeɣ, tewjed. Ssarameɣ ad txedmemt la recette-agi. Teshel, lɛali-tt, tetteffeɣ-d lhant ayendin. Tagi ssexdameɣ nekk acḥal ayagi. Voilà, d ayen tewjed. Voilà. Donc, ad kemmleɣ akkagi nekk aseggi les crêpes, ad nuɣal ad tent-nfarsi. Voilà, yessetma, donc akken tettwalimt, les crêpes d ayen ggant, wejdent, la farce d ayen tewjed. Donc, ad nkumaṣi ad tent-nfarsi. Donc, ad t-id-teẓremt kan amek i d-ffɣent, nti d tireqqaqin. Ɛedlent merra. Donc ad nkumansi ad tent-nfarsi. Ad tt-neqleb lǧiha nniḍen. Donc wid iḥemmlen lfeqraḥ, tzemreḍ ad s-txedmeḍ, ad s-tḍelleḍ sufella lherisa. Akken i kent-yeɛǧeb. Donc nekki ur xeddmeɣ ara lherisa. Xedmeɣ la farce. Xedmeɣ la farce i tlemmast. Heggaɣ-d dagi fromage râpé, s-rnuɣ sufella. Win ur nesɛi ara ur s-txeddem ara, mačči d aɣbel. Tzemreḍ ad s-txedmeḍ azemmur, tgezmeḍ azemmur akka d imecṭuḥen, akken i m-yeɛǧeb ad t-id-txedmeḍ. Donc ad tt-npliyi akkagi. Voilà, ad tent-id-nheggar dagi ar tḍebsit. Ad tent-nerr lmeqli, ad tent-id-negriyi. Donc ad d-rnuɣ tayeḍ. Zemreɣ ad s-zewreɣ daɣen akkagini le fromage râpé, akken i kent-yeɛǧeb. Ad s-rnuɣ la farce. Tzemremt ad txedmemt daɣen udi, surfemt-iyi, afermaj-nni nniḍen. Afermaj yellan xedmemt-as. Donc ad s-rnuɣ daɣ sufella. Ad s-pliyiɣ. Voilà, ad tt-neqleb i lǧiha-agi nniḍen, ad tt-nesres. Donc akka ad kemmleɣ akka les crêpes-agi, ad d-uɣaleɣ ad tent-id-negriyi deg lmeqli. Akken tettwalimt, xedmeɣ-as ciṭuḥ la margarine i lmeqli. Donc ad nkumansi ad tent-negriyi. Ad tent-nsers ɣef wudem-nni i tent-npliyi akken. Ad tent-ntekki akkagi ciṭuḥ. Ad d-izwiɣent, ad tent-neqleb ɣef lǧiha nniḍen. Donc zemreɣ ad xedmeɣ snat tikkal. Ad s-tent-nefk akkagi akken ad ṭṭfent, ur ttekksent ara. Hada kan tenqelb ɣef lǧiha nniḍen. Donc ad kemmleɣ ad n-ssekweɣ akk akkagi, ad tent-id-twalimt amek i d-ffɣent deg lpla. Akken tettwalimt a yessetma, les crêpes farcies d ayen wejdent, lhant ayendin. Donc ad teẓremt amek i d-ffɣent, ad teẓremt amek i llant daxel. Voilà, farsint bien. Ssarameɣ ad tt-id-tesseyyemt la recette-agi. Donc ur tettumt ara, ma yella teɛǧeb-akent la vidéo n wass-a, j'aime, encouragez-iyi deg les commentaires. Ǧǧiɣ-kent di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Rebbi.